Damtak hiam, Kairos Ministry panin a khatvei hong muak kik ing. Tuni in ah Pasian hehpihna tawh Sia Mung interview bawl thei ding i hih manin ah, a tawp dong nong ngaihsak ding un ah thum masa ing. Hello, Sia Mung, dam hiam? Dam hi ing ei. Na hun manpha mahmah nong piak manin lungdam hang. Lungdam hi, kei zong lungdam sem. In ah, tuni in ah, a tom kim cingin kong dong ding a, tuate sungah nang na hih theih zah in nong dawnsak dingin ah thum masa nuam ing ei. In a masa pen in ah na minpi, Sia Mung in bang kithei ven, mah tawh na minpi bang lian hi a. Tua ciangin ah na pianna khua koi teng hi a. Tulaitak a na nasep bang. Tua khit ciangin ah, innkuan tawh kisai te, tuate a banin nong gen thei dia. Nong gen thei mah ning ei, kei ka min pen Lang Sian Mung hi in ah, ka pianna khua bel Tedim a suak in a hiang a, pate khua pen, mate Kham khua pen Mualpi hi. Tua khit tak ciangin ah, tulaitak a nasepna pen Zomi Emmanuel Church Houston ah na sem in ah, pastor na sem laitak hi ing. Pilsiatna tawh kisai in bel, tulaitak in ah, thu a ngen ngen lai. Zom to nuam ding min maw, PhD maw khat mate. Hi ing ei, thu a ngen ngen lai hi ing ei. Lungdam hang ei. Sam khong hiat sisela nong om ciang tangval mel mahmah ve cin, innkuan khong na nei ta hiam? Ci khat gen deuh le. Innkuan nei khin ing in ah, tu in ah mate, mai kha ciangin ah, tamasa expect hi ung ei, a lawm in hi ung ei. Congratulations. Lungdam hang ei. Tua ahih leh, tuni a interview te sungah a thupi mahmah khat ahi. Jesu Khazih tawh na kimuhna, na pianthakna ci ni maw. Tulai khang hun ciangin ah pianthakna bang hiam cih a tel lo zong tampi tak om mai thei ding ahih manin ah, nang Jesu Khazih tawh na kimuhna, Lai Siangtho na sim nopna hi zongin nang i testimony mate hong gen lecin tua khat thum nuam ing ei. Kei pianthakna tawh kisai in ah 1994 kum in ah, May kha maw, May kha kal thumna khawng khat in ah Tedim EBC pawlpi in ah camp neih ding vaihawm in ah tua pen Sezang khua ah kinei. In, ni nga ni, ni thum ni khawng khat pan kipan hi ve aw. In kipan toto in tua sungah, Thursday nitak mate, 1994, May ni 20 kim khawng khat a, Siamah Nang Lam Cing in ah gupkhiatna thu gen, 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 gen in ah tua ah, mawhna thu gen, tua khit tak ciangin ah mawh nei i hihna tawh kisai in ah Honpa kisam. Tua mawh nei mite in ah hell tung ding cih mate. Hi in ah tua hell panin ah, ahi zongin Pasian i hehna panin ah ahi zongin ah mate, i suahtak loh phamawh. Pasian hehna pan ah ei tungah Pasian hong lungkim ciang a ei a kisuakta thei ding ahih leh hong gen gen khit tak ciangin ah Jesu Khazih bek lampi om ahihna hong gen in ah, tua tungtawn gen gen khit tak ciangin ah Mangmuhna lian 3 a neu 20 mate. Keimah in kongkhak gei-ah dingin kongkhak kiu in ka om hi. Mi khatpeuh in ka aw za in kongkhak hong hon leh amah tawh om in, an ne khawm tui dawn khawm in ka om ding hi cih Lai Siangtho mun hong sim lian tak ciangin ah ka lungsim ka lungtang deng in ah a laisai kei hih ding pen thu dang om lo a, lungsim kongkhak hon ding hi lo hiam cih hong phawksak tak ciangin ah tel thei in ah, Jesu Khazih pen kei a dingin ah hong honkhia pa ding, ka gumpa ding le ka Topa ding, ka Pasian ding mate. In ah tua ni a kipan in ah sang in ah gupkhiatna tua ni in ah na ngah ing cih tua gen ing ei. Oh, lungdam ei. Kician mahmah ei mate. In tua dan a gupkhiatna sang a teci pan theihna pen nakpi takin a thupitna tuni in ah hong phawksak ahih manin nakpi takin lungdam hang. In tua ahih leh dena nong genna, na pilsinnate a doctorate cih khong nong gen kha a, nang secular khong na zo kha na, ahih kei leh theology bek sin to a om maw cih khat nong gen beh thei dia? Kei pen hih leitung lam pilna sin masa maw, law tawh sang manin ah 2005 kum, 2006 kum in ah LLB ngah in ah tua ciangin ah, Sydney zong practice va sin, va sem. Tua leh ka sepsepna tungtawn panin ah, bangci dia, political science zong sin beh lai sin, amau kum khat sin in ah tua England te i sang minthang khat ahi Open University. Tua panin ah diploma ngah in ah tua ciangin ah, Yangon University ah, diploma in business law maw. Tua teng ka zawh khit tak ciangin ah law lam sem in ah tua panin ah, Sydney sem in Sydney kum nih bang sem man maw. Kum nih bang sem man in ah ka siate tawh zong pangkhawm in ah nakpi takin ah, thuk lut mahmah ci ni. Ahi zongin ah, tua sungah, pate nasepna le ei khankhiatna, Pasian thu sungah ei khankhiat tohna tawh ka teh tak ciang a, golhguk tam lua 2007, 2008 teng hi in ah. Golhguk tam lua mahmah in tua golhguk piak loh phamawh. Mate, san loh phamawh. En zong pia, en zong sang. En sum bang kihau zeze. En nuam peuhmah, a sum nuam a gen le hang. Ahi zong a, Ka piak sim ahi zong ka san sim a ka lungsim siang vet lo. Siang vet lo ina Pasian nasep tawh zong kituaksa lo, Pasian mite zong tawh kituaksa lo. Ka hih manin a tawpna ciangin a hih pen sawt vei sem zo kei ni ngei ci ina. Tua pana khawl vilvel hi mai. In tua pana Lai Siangtho sang pen nungkah pan 2018 pana America a M.Div tua tawh a zom to pan sawm. Lungdam hang ei. Tua le nang law khong sin ina, Sydney bang sem man ci leng. Tua le theology sin ding ina na lutna ah bang ina, bang lian tak ina hih theology sin ding ei ci a ong tawsawn in na ki-um a? Neu tung pana i pianthak a kipan a mate Pasian kammal Lai Siangtho sim to, thu ngen to, tua ki-om to ci le. Tua khit ciang a dena kong gen 2008 pan ina pa ong dam loh ciang a Lai Siangtho sang khawng ah, pawlpi khawng ah mate full time mahmah na kisem to ci mai ni. Na kisem to ina a Lai Siangtho sang a kikahna in laklawh lo ci ni. In kah theihna ding zong lampi ong om nai lo, sanggam tegel Lai Siangtho sang kah pai phot ahih tak ciang kei inn ka ngak kul. Tua teng tawh Pasian a sepsep to kawmkawm le i sep semsem ciang a, a kisap semsem na kimu maw. Hih theological education nei lo pi a Pasian a sep pen lem khin khol lo. A lem lohna tam zaw maw. Ina, tua ahih manin a hih Lai Siangtho sang kah nuam in thu ngen ngen. 2010 pek pana thu ngen hanciam. Ahi zong a Topa deihna om nai lo ina, 2018 ciang a lampi ong kihong in tua pana kah thei sawm maw. Lungdam ei. Kician mahmah ei, Pasian thu na theih nopna. Tua ciang na lunggulhna tungtawn in Pasian lampi ong honsak a. Na sang pen Southern Baptist ci ni a? Sang pen ka ngah masakna Southern Baptist Theological Seminary hi na. Tua kum 3 kah. Tua tua na sang siapi pana naingan international student teng pen on campus kah lo phamawh ong cih tak ciang a. Ken la 2028 December kha pana hiah Houston a ki move ina. Pastor sem kaih ciang a, a gal kah bek kaih ciang a. On campus lem lo in tua pan ina Southwestern a kituan in mate tua teng a, tua pan kum 1 lang kah bin tua pan a zo so. Lungdam hang ei. Tua nong genna tungtawn ina M.Div zo cih bang ci leng. M.Div na kah sung ina professor khat bang a teel ding hi lecin, ahih kei leh laibu bu khat bang tuni a viewer te tungah a genkhia ding hi lecin, a kua khawng na recommend nuam a le? Ka laibute hoih thei peuhmah maw. In teel ding hamsa peuhmah ina. Hiang Christian life a ding ina practical mahmah pen Professor Whitney i laibu mate, Spiritual Discipline. Tua le tua ciang amah i Praying the Bible cih mate, amah i subject sunga ong simsak hi na. Tua pen Christian nuntakna practical peuhmah maw, nuntakpih lianlian ding thu hi na. A thulu pen Spiritual Discipline. Discipline hi na, a gelh pen Professor Whitney, Doctor Whitney maw. Ok, lungdam hang ei leh. Tuni na Sia Mung laibu gen pen zong ei khangthakte ente na, sum i nei a, i nei le lei ina tua i sim leh a phattuamna ngah ding hiang ci tua kigen beh nuam hang ei. Tua hi leh lungdam hang ei, a ban zom tu in pai leng Houston ah piang ci leng, Houston ah piang in pastor sem ci leng, bang takin a nang pastor sem ding lian in a ong tawsawn a? A pastor calling ahi kei leh nang pen bang hang a pastor ding in a kipia thei ing cih ngaihsutna na kineihna khong nong gen thei diam? A tung in a, sang kah ang pai kaih tak ciang sang bek kah nuam. In a lawmpa khat tungtawn pan, Sia Sang Pai tungtawn pan a hiah Houston pawlpite tawh kizom kha thei in a. Ahi zong a tung a bel ut vet lo maw. Sang mah kah nuam hi cia lo. Ahi zong a, hih teng a tung a gospel pai a, amah a zui lel. Tua le pawlpi mite ka ciang a, makai kisam lo mate, kha lam a makai ding khat kisam lo mah cih ka muh takteh, tua in veina ong neisak maw. In tua veina tawh ka om tu ciang ki om hi mai. Lungdam hang ei. Veina deihsakna. Tua pen zong na pawlpi min recognize suak ve. Tua ciang nang pen pastor ding ang sang thei maw. Nakpi takin lungdam hang ei leh. Tua le a ban zom in a, tun bel a serious question teng a zo suak nei in a. Na hun awng ciang in a, la, pastor sepna ahi lo, na sep theih, na hobby dan pen bang a hia leh? Hobby dan lian in a, tu lam ciang in a khat veivei kimawl thei maw. Tennis khong, cimphawng ci ni, cimphawng kimawl in laibu pen man hunhun a sim zel. Cih dan. Laibu sim le tennis kimawl khong zong hi pian pen in te maw. Tua le gentehna in a pastor hi mawk ciang zu la dawn thei lo ding cina maw taw. Dawn theih lam a hi le bang khong na dawn a le? Coffee dawn ni ngei. Starbucks den ciang dawn ni. Oh, hi lai, lungdam mah ngei. In, kei zong coffee deih mahmah khat, duh mahmah khat, kei mah lai na, tua dawn theih na dawn, coffee na dawn theih lak pi tak ina, kipawl thei ni ci khat tuang gen beh nuam ngei. Ahi le, interview na te hial bawl phot suak ni ina, tuni a ong ente tungah, Zo kampau thei, Zomite sungah, tapidawte sungah, bang kisam na sa pen a, bang na vaikhak nop ci, na vaikhak nop pen tawh tuni na khup leng ut hang ei. Ei mi Zomite a dingin ah gupkhiatna thupha zong kisang tek mah, zong thupi mahmah. Ahi zongin ah i kisam mahmah pen Jesu nungzuihna kisam in ah, tua sungah Lai Siangtho mahmah sim a, i sim Lai Siangtho pen lungngai a, nuntakpih ding mahmah thupi sa pen in, tua mahmah kisam sa in, tua ahih manin ah thu zong thei mah hang e, ahi zongin ah i thu theih bang in ah i nuntak loh ciangin ah Khristian nuntakna pen bukim zo lo ahih manin ah, Lai Siangtho sim in ah nuntak sawm ni cih tua hong hanthawn nuam ing ei, vaikhak nuam ing ei. Lungdam ei, lungdam ei sia, lungdam ei. Topa na, na pastor ministry ahi zongin ah na innkuan sung thupha hong pia hen la, a sawt lo a suak ding nau zong cidam tak le lungnuam takin Topa nang suaksak hen la, mailam ah Topa minthanin Topa nang zang semsem ta hen. Amen. Lungdam ei. Lungdam ei, tuni nang etsak mimal khat ciat Topa in thupha hong pia hen la, na om omna mun ciatciat Topa minthan nading, Topa adingin a nungtate Topa nang suaksak ta hen. Amen. Amen.